see oli nüüd mälu järgi üle 3 aasta tagasi. Aga see on puhtalt mälu järgi, et ma ei vaadanud seda üle. Algatus tuli Tiidult. Ja peale esimest kohtumist oli selge, tegelikult ma otsustasin selle kohe ära, et ma lähen sellele koostööle. Kuigi meil ei olnud rahastust alguses, siis me taotlesime summasid esimest korda. Me ei saanud, teine kord saime ja siis see koostöö algas, mis on pakkus nagu hästi, hästi palju. Kuigi, nagu ma ütlesin ka ennem, suhtlus oli alguses nagu väga väsitav. Sest mina, mul ei olnud mitte mingisugust kogemust portfelliga. Ma ei teadnud arvestada, kui pikk peaks olema koosolek näiteks. Mingite kokkulepete saavutamine, kui mitu korda tuleb neid üle rääkida, et mõlemad pooled saaks ühtemoodi aru. Aga see oli väga põnev väljakutse ja ma arvan, et mitte ainult minu jaoks arendav, vaid terve meeskonna. No, mõlemad keskkonda, meil on tegelikult neli teemat kokku. Üks on kurtide liidu avalik veeb. Seda kindlasti saab võrrelda igasuguse portaaliga. Siis meil on õppekeskkond, mida me kohandasime kurtide vajadustele. See tegelikult oli valmis tarkvara muudle. Aga me tegime sinna ID-kaardi ja me toetasime seda videote mooduliga. Siis kaks teemat on meil õhus. Üks on siis täisfunktsionaalne videoportaal, mida saaks kasutada nii uudiste, nii-öelda tarbe info edastamiseks õppeportaalina. Selline universaalne videokeskkond on meil õhus. Ta on nüüd ideeliselt ettevalmistatud. Ja teine asi, mis meil on ka ideeliselt ettevalmistatud, millele me peame ka raha küsima, eks ole, on siis kurtidele suunatud siis viipekeele sõnaraamat. Viipekeele sõnaraamatu sisu tuleb Eesti Keele Instituudist. Eesti Keele Instituudil on olemas infotehnoloogiline vahend tegelikult,
kus nad haldavad seda 4000 siis sõna. Umbes 4000. Aga see on majasiseseks kasutamiseks. Meie tahame sealt saada sisu ja me tahame selle sisu siis videona edastada. No, seal loomulikult peavad olema otsingud, seal peab olema, tuleb olema konteksti põhine, eks ole. Ühesõnaga, seal on need ideed on ka kujunemas, aga ütleme niimoodi, et meil on selline ambitsioon, et me tahame teha sõnalamatu keskkonna, kuhu saaks hiljem lisada ka erinevaid viipekeele siis dialekte või teiste keelte, siis viipekeele derivaate.